Zonê ma mîrasê pî û kalikunê ma o. Ma çutir ke na mîras gureto, gune hen dewrê torn domonunê xo kerîm. Ma ke no bese nêkerd, guna moval û ney vilê ma de manena. Meverdîme zonê ma bimiro. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Zonê îson royê îsonî yo, welatê îson lesa îsonî ya. Ne lese bê ro bena, ne kî ro bê lese beno. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Zonê ma ke merd, royê ma kî mireno, kamîya ma kî mirena, welatê ma kî mireno, Kirmancîya ma kî mirena. Meverdîme bimiro. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Zonê ma zonê Xizirî yo. Her tayr zonê xo de waneno. Raşt a. Zeke Sey Xacî vatî, her vas koka xo ser o roweno. A kî raşt a. Ma ma se keme? Ma çaye zonê xo de qesey nêkeme? Çaye koka xo ra hunde kutîme dûr? Zonê xo qesey bikerîme. Koka xo rê wayîr bivejîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Zonê ma memiro. Zonê ma Kirmanckî, Zazakî ke werte ra darîya we, Kirmancîye kî werte ra darîna we. Zonê xo rê wayîr bivejîme ke Kirmancîye werte ra we medarîyo. Kirmancîye ke werte ra darîye we, kamîya ma kî bena vînd sona. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Zonê ma memiro. Zonê ma zonê Xizirî yo. Zonê ma barê vilê ma wo. Gunê na barê vilê xo hen teslîmê domonunê xo kerîme. Ma ke na bar teslîmê domonunê xo nêkerd, ard na ro, guna ney vilê ma de manena. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Zonê ma zonê Xizirî yo. Zonê ma kamîya ma wa, raa ma wa. Meverdîme zonê ma vînd bo. Zonê xo rê wayîr bivejîme.